Jingkah pha. Lasah nathem thei le jing uvin. Keiho insung jong tuchung Christmas program a kahung jao hi kaloi mun ahin, nangho konin jildoh ding tampi akimun. Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen thusei ho jouse hi api ding ahitai igel lou diu ahi. Mihem kiti hi ichihna jouse a hi lekha banga mihem kisim ahi. Jan le in jong kitilkhou umtah. Meithai ho chunga isopinu cancer veiya, cancer jong donlouva, thilpha bolna lama, thilpha bolna lama nasatah a hangsan tah pang ho imu chun kiphatlam um kasa. Chule tuchung Christmas a nom kasah le eitilkhou mama chu atamjo nakipehdoh uva mipi ho an nanehsah u hi mantam kasan, an jong atui chom chom in kahen. Hiche hi Pathen lungsetna ichan uva, hitobanga thilpha bolna dinga ilungsung uva eitildoh pau, ipau Pathen amasatah in kathangvah in ahi. Nangho jal in jong keima nasatah in kakitilkhou e. Thua kitilkhou seh hi kitilkhouna ahipon. Umdan, chondan, khandan, ihina jong mi tamtah kitilkhou thei. Mi konkhat chu athi kon jenga jong lungdam louhel, lungkham louhel. Mai heisel a thi ho jong chun athi lou lai ho nasatah a atilkhou e. Chutile mi athi kona kinepna beiya thi ho jong chun akom a khimvel a tou ho jong chu aphalama nasatah a atilkhou e. Konkhat in toma mi akinah nah le akinah lou te dinga chu Pathen thangvah um lheh e. Eiho vang, i neighbor ho banga phat jouse a ikinah lou jeh in Pathen kathangvah e ti theina ahi. Ahi thil jouse hi aphalama igel a ahile asoh kei. Pathen in thil asem jouse hi aphamo khat cha umpon e. Genesis chapter 1 khu Pathen thilsem, Pathen in comment abol chu ipi ham itile, "It was good," aphai tia comment abol e. Hijeh a tunia jong eiho hi koimacha chamkim a kium pon. Kei jong kum ijat Pathen thu isei vanga chu ichamkim louna, ivatna area um thotho ahi. Ilhahsamna area um ahi. Ihatna lama chu ahatna kihat, ama ihatmona khat chu um thotho ahi. Konkhat thusei them in, thuseina talented ahin, ahivanga thilpehna lama kipelou jong um kit ahi. Konkhat chu thusei theilou ahivanga thilpehna lama nasatah a kipe jong um ahi. Hichun tuchung ahin, nangho a kona simdoh thei, jildoh thei, lekhathot nahinau tampi akimun. Chule naote ho jong kakipana khat hi, thanom tah in la nasa u. Tujingkah la sa didi chu hoilanga hung kivotdoh ham athem thei lheh jeng. Adeh din, pastor teni didi chu anung lang kavet le, khatpa neo thu hin alu gei in akilou lhon. Alu jum lhan don. Aven lhon dan. Jouse chu anung lang kisan akilou le, malang didi chu kive le ikilou. Sa pen. Isam, like son, like father ti tabang chai ta. Kipa um lheh jengin, mi tilkhou uvin, chule, lasa eimi, eiho pao a lasa teni jong chu, abul langa chu sap pao ham, ei pao ham ta, hoi ta kangai le kahet thei lou ahi. Akim lang an pha chun, ei pao ahi ang ti ta. Angai lheh jengin, kipa um in. Pathen in eisem lou hi Isaiah 49:3 a kon akimu. Jacob chakouvin hitia asei, nang kalhacha Jacob nahi, keima nanga hi Ka loupina ti chu ka Pathen hina jouse hi miho ka vetsah ding. I will display my splendor through you, ati. Nang through a hi ka Pathen hina ho jouse hi miho ka vetsah ding. Keiho family thanopna pen khat gasei inge katin. Lhagao thu ahipoi ka thanop nau, ka kitoh nau. Ipi da, Got Talent. Jania jong chu ipi da, alam ho khu. Kol alam ho, agu ve hil tabang alam ho. Ka gel a le kei apeng sol kahi ti ka kigel doh. Kol ho pen dan, sapte pen dan hi, adam sung uva, vannoi a talent kidang tahtah aga vetsah u ve na, eiho vang hi, i pen vang vang hi. I dam sung uva imacha bol man lou a lhanmol i jot u ahi ti chu ka lungthim a kilang. Na, Pathen i peh u hita, ahivanga chu i pohdoh jou lou ti tau. I bol thei diu ahi na, ahivang i bol thei diu jong chu kipohdoh jou lou. I sei thei diu ahi, i sei thei ding jong chu kipohdoh jou lou. Na. Chule, sangtah hetna i nei diu ahi, ahivang i thaset ji ham, i kihabol lou ji ham khat na chu, Pathen in peh chu i peh u hita, ahivanga chu kipohdoh jou lou atam atam. American Got Talent a bang khu, chapang khat aumin, ita, lasa them tah. Millionaire hita khu chapang ahivang. Anu le apa chu a talent a vah ahi chu kati. Eiho chate chu le kei chan dia spoon feeding chu. Na kham in toh, na kham in toh. Na. Eno ka toh var sa ya na ko ya. Chin ding hi chu na, bong chin a chin ding. Chanu chapa tamtah. I gel a le, minu tamtah jong hi alhuhsat nei, achate hi. Aneo a pat a le chan ka spoon feeding ahi. Ka chepal la, ka thoka la. Kon khat ti kan le me chu ya na ko ham ti kit na lai. Anu nan underwear a kiho ba sa. So tabang hi vet nai. I gel phau ti sopi teho na. I talent ho. Pathen in ipeh uva ahitai vang a, ibola ipohdoh jou lou ham. Na. Iti dan a ipohdoh jou lou ham. Pathen in eipeh ding um talou chu tai, ibola peh ta chu. Pathen in solal kasem chu avat nalai ati lou chu. Tangkhai kisem in vang, tangkhai kisem. Kei khat kisem a, kei khat kisem lou lai, ti um lou vai, Pathen in peh soh kei vai ta. Bol theina, sei theina, even hoina jong hi, tumi hoi jong, hoi ding jat jat an bol uva, exercise an bol uva, slim fit an bol uva le, nupi jong chu hoi tah soh thei chu la. Kei ka nupi tai ta exercise jong bol lou, imacha bol lou chu, noi se se khan di he sai. Ha. Ikai jong le kiji nom lou, exercise bol nom lou, ko lou ko ve tau vo. Achate, nungah tau. Achate nung ji nei ta, anu i ve le hoi tei tei nalai chu. Pathen in ameh toh a hoisah ahipon amaho kisem toh ve. Hia hi. Eihon ibol diu tamtah ibol lou jiuvin Pathen hoina le Pathen phatna eihon isulam jou pouve. Isaiah 43 verse 7 a khu, "Formed for my glory," ati. Mihem hi Pathen in imo sem u ahipon, aloupina dinga eisem u ahi, Pathen loupina. Mi khat la ngaitah sah le ama o ahipon Pathen loupina ahi. Mi khat thu hoitah sei le ama ahipoi Pathen loupina ahi. Mi khat in thil kidang tah ahin boldoh thei ahile chu akidang penpen chu Pathen loupina ahi jeng ahi. Psalm 119 a khu, verse 14 a khu, David in, aha, Pathen a athangvahna pen hi ipi a athangvah ham tile, Pathen in David khu kidang tah a eisem in, kicha tah a eisem e tia chu Pathen thangvah chu la na. Hia chu, "I will praise you, O Lord, because you have made me fearfully and wonderfully." Pakai nangma hi kavahchoi choi ding ahi, hichu nangin kicha tah a le, chuteng le kidang tah a ti chu, kidang tah. Vanleng ahi tu te, vanleng kidang ahipoi, vanleng pudoh pa lhuh chu iti kidang hitam. Hilou ham? Missile semdoh pa alhuh chu iti kidang hitam. Hiche lhuh chu Pathen apeh ahi ne. Eiho Indian brain vang hi, adeh deh a eiho tribal, thinglhang mi, eimi le Naga ho adeh deh uva, i brain u hi 100 lah a 2%, 3% bep iman diu katahsan. Naham. Hichun tuni, hichu kasei bou le pon hijongle, nala sah uva kona chu impression khat kanei jeh a chu kahin sei ahi. O. Tun thupi a lut tautin, ikipat lou lai hi, warm up ahi nalai. Kan pute in nasatah a bongchin a eichin nau hi thusei sao toh, sei lou lou ding ka kam a hung pot ji aha chin. Ahivangin kakiha bol vang a potdoh tei tei. Janlhah a jong chu kaloinun vathi phatah tah a einehsah ahi. Malis in bol tu chan a tuna hi kahung doh ahi. Ipi kasoh kahe hih lai. Ichingnu la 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 ta kei la, kiha soh soh. Hia chu kaloi ho koma, solar ji hi jong chu thil vai naisah ho. Loi te hi, nomtah umna na ngaito ven, solar ji hi jong chu thil vai naisah ho mati. Kigel masang kisei doh ji ta, kate iti vang a mi kholam pe dei dei ji ta. Ahijongle kasei kilou mai le, kapute kakiloi e ti kasei ko. Pastor pu thanopna dia kasei. Bible chang khat kasim doh tin chu, ahiva, naovin ahin sim doh tan chu kavel sim doh tin, tuna itoh piu hi, alunglhaina mite lah a chamleng hen. Peace be on earth. Leiset a alunglhaina mite ho lah chamleng hen atile, alunglhaina mite aumin, alunglhai louna mite aumin, alungnatna mite aumin, alungdamna, alunglhaina mite aume ti chu division aume ti chu kihethei nei, Pathen thangvahna na. Hin simdoh veng katin, Isaiah bung 9 chang 6-na. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alenkong a vaipohna apun, chule amin jong thumop them, kidang tah, thanei tah Pathen. Hilai a hoi kasah chu thumop them, na, counselor, thumop them. Thumop them tah kiti jong hi deium tah ahi. Minu mipa hi thumop them neilou le chate hi achena ding uva chelou ding ahi. Tuna chate hung kisuh ho, chate mit a mu thei a hung lang ho, chate mi lah hi hung kitungdoh thei ho hi, anu in ipi amop am, apa in ipi amop am ti chu a result ahi na. Pathen thangvahna. Tuna langa lasa ho chu anu le apa te ho chu kivel le aneosah hut hut ti chu na. Jana jong chu Sharon in la asah le, akihapa ding sa chu hechong toh keikai chu. Nahon loi chun le, aphanai. Ti chu ahivang eila dinga chu, ilungthim atoh kha. Ichanu khat mi masanga la asah chu na. Kagel di chu tai. Gallery a mi tamtah tou a, eiho hi stadium a kisem tabang ahiuvin, vana vantil te toh, leiset mihem te, chuteng le Satan in Pathen mite ikichep dan u ivet nau ahi. Hijeh chun, red card mu loi aumin, yellow card mu loi aumin, chuteng le kichem nom a kichem theilou tamtah akium ahi, Pathen lama jong. Hichun mi tamtah eivet u ahi jeh chun, lai hin thumop them, kidang tah. Chule amin jong thumop them, kidang tah, thanei tah Pathen, tonsot mipa, chamna leng chapa kiti, Pakai Jesu Christa hi title khat in kipen, thumop them title achangin chuteng le, chamna leng chapa. Chamna leng chapa, akhuti le i Pathen pau hi, itobang Pathen ham tile, a God of peace ahi. Lungmonna Pathen, eiho pau hin chamna kiti pa hi, lungmonna tina kilet nei. Lungmon kadalhah pi nei ve, Bible a khu, chamna kape nei ve. Kachamna hi kape nei ve, ti peace kiti hi, eiho iha man uvin, ipi tina ham peace hi. Peace kiti hi party ni lut ahi. Peace ati te ichanga peace um thei louvin party ni lut ahi. Party chu ipi ham tile khat chu right in khat chu left ahi. Hiche teni hi kihouto thei talou, hijeh chun chamna umlou ahi. Hiche teni chu kihouto teng le chamna um ahi. Akhuti le meaning chu ipi ham peace hi. What does it mean, peace kiti? Pathen thu a ilut masang uvin hiche chu ipi tina ham gasei u te. Nute langa nang sei thei diu ham? Ei sei sei hilou vin nangho jong hin kithopi uvin lang, ipi tina ham peace iti jong. Ha? Peace chu chamna ahi, chu pa chamna chu ipi ham kati. Chamna chu chamna ahi ti chu la, akina di toh kilo ta. Ma. Chamna, chamna ahi ti ipi tina. Ha? Kingaidam tona. Okay. Nunga ho la. Nunga ho he ding vang ha thu ahi. Nunga ho chu le, ipi ta ma ya kinu wa min chi ipi ta, kiti la va he de na. Chi le nunga ho ne ta ko de ko la ho ne he de. Ha? Ha? Kihoutona? Okay. Hoi, thu ve. Pate hon sei chu pate lama. Ahin kan pe ta chu na. Mi ni lu de kati chu la mi ni. Ahin kan pe. Ipi tina. Ahile kasei kiti. Peace opposite chu ipi ham? Chamna opposite chu ipi ham? Ha? War, gal. Chuin gal ahi ti. Kidouna. Hun ahi ti, hun ahi jep talou. Kalut deh deh ta chu. Aning kakhet hita chu, lai kakhet. Pate ho kasei ta. Peace opposite chu gal ahi. Kidouna ahi. Na. Ahile ta, chamna chu ipi ham? Ha? Ha? Agreement. Kipah vale na, agreement. Pathen thangvah in. Ole, hoilang khat na ja kha ham le kahe. Genesis bung 2 chang 24 a khu pasal le numei hi Pathen in ni ahin ahivang khat ati. Na, pasal in anu apa dalha a aji ape ding ahi, amani chu mi ni pum ni kiti talou a khat ati ne. Insunga iboinau numei ho. Nupa kah a iboinau hi, nangho, nang insung mite, keiho, nangho. Nangho sanga, keiho sanga apha khat seiu te ipi ham? Nangho, keiho sanga phatet khat um a chu thuchan. Ngainom mong kha, ha? Eiho. Jasa pasal khat keima ga panga, keima thuseipa chun thu asei chu nom asa behseh a, convince a digest val in tin, aloinu koma atungtun thah chu, itungtun na thah e in khu. Katungtun ati talou chu. Numeinu na gu kela doh a, pasal pa kibut e ti chu. Yang, bone of my bone, flesh of my flesh. Kagu a kona kagu, kaphe a kona kaphe. Achu pasal a dinga chu, numei chu tahsa ahi chu ka. Tuni chan ja koimacha ama le ama kidou lou pi jala na. Phat le na kile na solar na lim lim to ka kichen. Na. Ama ikidem thu a phat le na ikile le kimuda lou pi chu. Ikivet vet na la rasi um tho bou ve kiti chu. Mi het dinga kisei lou bou e. Ei le ei kimuda lom lom chu kinei lou ve chu. Na nei ve, ei le ei kimuda na. Kanei e ti jing na khut dom te, kei le kei kakivet jong le kakimuda e. Um lou ve. Bible in nangma nakilungset bangin, naheng nakom ngailu, nangma nakingailu bang naheng nakom ngailu nati chu. Ei kingailutna vang inei soh kei u chu la na. Tekah khat na, kon khat ji ahet khel jeh a vangse kisa chu, kate ipi vang a kinei, hiche Yongsan pa chun kicheng ham ta, ta kisa chu. Kival hi chu ama ji a kapan ding a chu kit hi chu. Kapamai behseh nang ji a kapan. Ahilou nang insunga kahung chen hi kapamai e tia kitna nei chu. Hia chamna kiti hi. Hoitah sa di bol lou le, ahivang isei pau chu. Mi ni kinoptona agreement. Agreement. And then second part a chu oneness. Pumkhat. Pakai Jesu taona chu ipi ham tile, Pa, eini pumkhat ihi bangin, hiche houbung sunga jong hin, tahsan chate jong pumkhat ahina dingin katao e ti John bung 17 a chu Pakai Jesu taona, apa koma taona ahi. Eiho pumkhat ihi diu, Mi ni tabanga i het khom lou ding, group ni tabanga houbung a i pan khom lou ding, hia hi houbung sunga phung le chang thu ahung che a, ahilou le let le neo ahung che a, san le nem a i kivet na, hao le vai a i kivet teng le chun, Pathen in houbung aphu dan le, chuteng le chamna iti pen pa hi, alim sohdoh lou ahi sopite ho. Amen. Amos bung 3 chang 3 a chu mi ni kinopto lou a chu iti kilhon khom thei ding ham ati chu. Kinopto na ti chu tekah khat na, Pathen in hiche nabol ding tile hinge, inop ahi chu. Pakai in hilai che tai te, inop ahi chu. Che o tile inop ahi chu. Bol o tile inop ahi chu. Na. Hiche Pathen in asei jouse noppina pa khu. Hiche khu nanei teng le chun, lungmon nei tiu, Pathen toh kidouna um talou jeh a chu, nahinkho lungkei lungmon na hinkho chu nanei ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiche lungmon hi mo soi poi sopite ho, mi ni kinopto na hi nei. Chule Pathen hi imalam jouse a i kinoptopi a, Pathen toh hin agreement i nei a, Pathen toh kinoptona i nei teng le chun tahbeh mun a chu Pathen chu eilam a pang jing ahi, Pathen thangvah in um hen. Tekah le Jesu kanei tai tile, lungmonna kanei tai tina ahi. Jesu kanei tai tile, ngailutna kanei tai tina ahi. Jesu kanei tai tile, chamna lungmonna kanei tai tina ahi. Jesu kanei tai tile, iti kasei da. Hepina, khotona kanei tai tina ahi jing ahi. Jesu nei jouse chu, Jesu nanei teng le chun, anei jouse chu nanga hithei ahi. Pathen thangvah in um hen. Hiche a chu Zakaria koma, Johan the Baptist pen thudol a, Pakai thu ahung lhun ahi, Zakaria hin atahsan jou lou ahi. Lungset in anei ahi, Pathen thusei chu, ahi chu, tehbehseh lhon ta lungset in anei. Chuteng Abraham koma Pathen thu alhun a chu, Kove tulai phat teng le, nangin chapa khat nahin ding ti chu, tahsanna doi lou hel in ati chu, Pathen thangvah in. Pathen asei tapou chu nopna nei chu. Noah, Pathen toh kilhakang poi ti chu Noah chu. Ibola kilhakang lou ham tile, Pathen in kong nasui ding ti, nichang set le set lou pa ve pon, Pathen in asei chu anoppi chu kati. Anoppi a chu Pathen in, Noah tui sang le nai, Noah kong hi keh lou ahi, tui sang le li jat anu jong le chip lou ahi chu, ipi tile Pathen toh kinopto a kisui ahi na. Tunin practical i hinkho uva hi, practical tah a isei dinga, Pathen toh kinopto a ibol u ipi um am? Pathen toh kinopto a ineh u hinam? Pathen toh kinopto a idon hinam? Pathen toh kinopto a inisa hinam? Pathen toh kinopto a itao hinam? Pathen toh kinopto a Pathen na itoh hinam? Isol matah tah in gel le chun. Pathen natoh a nama nom chu kahinkho a Pathen natoh nompi kasa chu ipi ham tile, Pathen natoh kiti mi natoh ahipon Pathen natoh ahi. Hallelujah. Hijeh chun khat in, Pakai na natohna, Pathen na natohna hi kum ijat tah ahipoi ti nei. Ken vang Pathen na katong poi kati. Kasei khel a jou teng le neihil uvin. Kahetna lhahsam diam le kahepon. Kei understanding a vang tuni chan gei hi. Solal in Pathen na katong poi. Ahi chu Pathen chu panpi ngai lou ahi. Pathen chu kakithopi ngai lou ahi. Pathen chu solal pang lou a jong tamtah abol thei ahi. Amavang Pathen pang louvin solal ahi thei poi ti hi Bible a kamu ahi. Gospel John bung 15, chang 5na B na chun ipi asei ham tile, "Apart from me, you can do nothing." Kei pang lou a nangin ipi nabol thei uvem ati chu. Pathen pang lou a ibol thei ho, adang ahipon Pathen douna bou ahi. Hallelujah. Ikhut beng te, Pathen douna mai, Pathen pang lou ahi. Amen. Ina, chonset ibolna mai Pathen pang lou ahi. Tekah khat na, Pathen pang lou a naneh nadon ho hi Pathen pang lou a napai ngai. Kon khat in, khaini anen, a theina ding Pathen koma taovin, Pakai neipanpin, khaini neinehsah in, khaini neingahsah in, itih ama nahet ham? Ama nahet hilou, chu nang nakihet chu. Koi vil a, nangma vil, nangma nopna a, nangma duna a, nangma deina nahet nahin, hiche chu Pathen napeh pon e. Hia hi, ase lam mong mong a chu Pathen apang poi ti chu. Hia all good, apha jouse Pathen in eipeh ahin, aphalou jouse Diabol in eipeh ahi. Hinkho a ni nei uva apha khat inei, aphalou inei nei. Kon khat, hia khat a offering ama nai le, ilungthim a khat khun, akilom dom pi ne ti chu. Akhat khun ipi sei kit da, jinga na kobi cho ding gel in. Na alu cho ding gel in, New Year ding gel in ti chu. Ni kidal lou jing chu lai lou a. What is bad, what is good e. Khat chu pha a, khat chu phalou ahi. Ken chu kidal ahi. Hiche a chu conflict ati chu. I lungsunga thil akidang bel lai chan a chu ipi kisei dam, lungmonna nanei lou, chamna nanei lou ahi. Amavang Pathen in asei tapou chu, yes, nati teng le vang chun, vaisana nati, lhasamna nati, mi banga na inche lou mai thei banga lungmong tah, peaceful tah nahin thei ahi, hallelujah. Miriam hi beta. Pathen toh biham Miriam kinoptona ga sil nunga ga sei tiu. Miriam le Pathen Gabriel kinoptona chu ipi ham sei tiu. Ha? Ipi ham? Miriam in Gabriel vantil toh kimu toh kinoptona chu ga sei tiu. I thusei toh hung kijom nam ti le, ti le jo. Ipi ham Gabriel vantil le Miriam kinoptona chu ga sei. Nunga ho ga sei ba isim doh sa vai ta. Ipi ham kinoptona man. Ha? Hin sei leng kasei go dan nati diu chu. Nupi ho khala thanop dan sei kala ma. Amu kithi ngai ta. No, sa ka le namu phun chau chau hin sei ta wo nupi ho. Gabriel vantil le Miriam kinoptona chu ga sei. Nangma la, ama nasei chu iti thei ding ham, ken la ji kanei hih lai. Tia chu kinopto lou lai chu, kinel ham la chu iti thei ding ham. Nang nasei diu chu la Pathen a kona thu alun teng le, iti thei ding ham. Sarai jong chu beta. Vantil in aseipeh chu la, khovei tulai phat teng le nangman, khovei tulai phat teng le chapa khat nanei ti chu, Sarah na tahsan anui e ti chu. Tahsan. Kinoptona nei. Ahivanga chu Abraham vang atahsan lel poi ti chu. Ahi chu ama, Pathen thu tep ti chu, guilhung teitei ding ti chu. Agei, avai gei ahilou le, amat vang chu, eiho khut a um pon Pathen vang chun, asei chu abol teitei ti Abraham in ana tahsan chu kinoptona nei. Gabriel vantil le Miriam kinoptona chu ipi ham tile, khat nu chu gai ding nom lou hi chu. Nangma hung gai nati chu, koi ham tulai nunga ho, koi ham nom ding chu. Toma khat kinei a, khovei le kicheng tai te, engage bol jong nunga, i oi a hung podoh kiti chu thil bai lou chu. Isei le bai vanga chu nao vop kiti chu bai lou. Nupi nunga nao vop chu good news hi. Na? Nupi hi a kum ni kum thum jou nunga jong nao vop lou a le numei nu chu a dinga chu problem hi chu. Mi tamtah ipi nati a tu chai ka nao navop lou ti poisa na nei nei. Jong tu nao nanei lou lai, nao nanei lou lai. Akisah lal thei dan u keini nao nei la nao nei lou chu mi ho thanop dan chu kate, kate, kate. Ita result out lou lai ham ti dan a chu na. Nao nanei lou lai ham. Chapa khat beh nei tau, chanu khat beh nei tau. Kei chunga thase chu he chong. Mi nataopi le nao vop hi ti dan a, eini dan a tao a nao kavop thei lou ma ti. Ha, thei kasei chu. Pathen in thil khat asei, ei chun inoppi ngai chu. Pathen in agenda khat ahin podoh, eiho inoppi ngai chu. Eiho tamtah hin, eiho agenda tamtah Pathen koma kipodoh, aman soi kai ding ngai kibol e. La ha. U Thongjang in Jesu ibolnau hi chowkidar bol a ibol uve. Ibol mo chu na. Hichu nin pen lang, hichu nin bol pen lang. Pakai, nakoma katao ahi. Kachapa khat khu doctor a dinga katao, engineer a dinga katao e. Khatcha tol lou la. Ithum jouse Pathen in ipeh lou chu. Pathen in agon khat um ahi chu. Agon pa chu guilhung teitei ahi ne. Kei jong hi, officer khat hi dinga hi akham kham a chu kakihuh ding ahi ne. Matric kum thum a, akum thumna compartmental capacity thun. Lalboi hiam kahil hil jing, ka fail fail jing, kalungdong ahi chu. Suggestion hi koi hung tho, ahivang kei answer le examiner ho lunggel chu kitoh lou hin tin. Red mark kamu jing e. Last na vang Pathen kathangvah e, 30 marks kitoh chet kamu a, ka pass. College kakai a chu, i classmate ho chu vet na le, uncle eiti thei lou ta chu mo. Ngai thei a. Kasei teu tuni. Hia chu ma Miriam le Gabriel kinoptona chu ipi ham tile, nangma gai in natin chapa khat nanei ding ti chu. Ahile nasoh kahi, nasei bang hin hihen, Pathen thangvah in um hen. Chuche chu nao vop e, vop ham sei tau. Nasoh kahi, nasei bang hihen, ati chu nao vop ding chu. Mihem pang lou hi le, hallelujah. Hia chu Gabriel le Miriam akinopto phat na chu Miriam in peace anei e, Pathen thangvah in um hen. Pathen thangvah in. Tuna kasei nom chu, pengthah sa ho, Pathen chate hi, Pathen in ilungsunga hetna eipeh tauvin, apha le ase hetna eipeh tauvin, lampi dih le dihlou hetsah tauvin, adihlou a nache teitei ahile, Pathen cha hijongle chun, peace nanei lou ding chu kiti. Ahi chu alunglhaina mite lah a bou Pathen lunglhai ahi, chamna lungmonna cheng ahi. Hichun peace kiti thil dang ahipoi, kinoptona, agreement tina. Hijeh chun Moses chun hoitah a ajih ahi, Vo Israel kasei jouse nangin ninel in, Vo Israel kasei jouse nalung toh kitoh pon, Vo Israel nalamlhah jong kei lampi toh kitoh pon, Isaiah kama jong asei ahi, nalampi le kei lampi kitoh poi, nalunggel le kei lunggel kitoh poi. Pathen toh kitomo chu iti bang nom isah diu ham kati. Iji toh kitomo le vang ni panga ha. Iji toh kina jan khat khovah jong kha ha e ta lo. Numei ho le ipi sei jongle kon tete. Na. Chi lo. Hello, hello, i jo che lo. Aha, aha, hi chu. Imacha louva nagel najinu tabang jan khat nakina a, na. Pasal pan asei jouse numeinun no. Numeinun asei jouse pasal pan no. Hiche chu kinoptona lou teng le genthei nom a chu kati. Ka inneipi toh kakitomo teng le anop dan ti jouse khu dong ti pasal ho. Ka inneipi toh kakitomo le anop dan. Zion gam a cheng kati lou e. Jouse khu dong. Ka inneipi toh kakihou thei anop dan ti jouse ga dong kilou teng le. Ka inneipi toh kakihou thei anop dan. Khut gangchel a toh mo in numei kicha ho ani hi ji chu ka phu. Ahi chu yo te le bola na to la ong kiti kiti. Chi phu kicha ha. Pastor pu ga dong kati. Pu neo ga si ti. Kong na sa moi pi to le ki, te kheu te lo ti. Mong lo he chu na. Iji tabang i kitoh thei lou a, i kihou mai lou, kho bang a hai le. Pathen toh kihou thei lou a le, chun communication gap ahi, chan ya ha di ta. Tulai ka gel a he bele, Ephesi bung 4 a ti ta chu, "Do not grieve the Holy Spirit." Lhagao chu sunoi hih uvin ati chu. Pengthah jong le chun, Pathen chate hi tamtah le, Pathen Lhagao hi i suno thei le chu. Ala. Tekah na, nei neipi uma, nei neipi toupi louva, nungah khat koma na kitou le, nei neipi khu no hi mai. Inneipi jong scooter nunga hung tou, bai nu chu kithi nom mai. Ka inneipi mi scooter nunga tou a, aga koi vang ka vet nom e, ti jouse pasal ho khut dong u. Kerosene ho le ka te li e. La. Chule golhang lai a, i domanu le mi khat a tou a le, i la sa nom le jouse kichai jeng ahi. Na. Ahile, na domanu le golhang khat aga kilhon mai mai, na tho ba, na tho la le ne. Hitabang a chu Pathen in jong eiho hi, jinei a einei, dongma nei a einei, ahi jeh a chu betan, Lhagao Theng suno hih uvin ti hi, Ephesus a chu kijih ahi Pathen thangvah in. Akhote le, Lhagao Pathen jong hi ano thei. Eiho tabang ahi, feeling, emotion anei ahi, eiho tabang a no thei, eiho tabang a kap thei, Jesu akap tai, tile Pathen jong akap thei ti nei chu, hallelujah. Pathen jong ano thei in, Pathen jong alhase thei in, Pathen jong alung ana thei e ti chu. Eiho toh i kibah nau. Tamtah Pathen a, Pathen thu a imu thei nam e. Ahi chu Genesis bung 1 26 ma khu. Eihon mihem sem u hite, eiho tabang bang. Eiho lim in ati le. Pathen le mihem akibah louna vang khat sese um e. Pathen chu immortal, thi thei lou ahi. Thina kiti chu Pathen chunga um thei lou ahi. Greek ten Jesu Christa hi Pathen dinga atahsan thei louna jong chu athi thei ji ahi. Amavang athi a kichai ahipon, athohkitna hi New Testament a conclusion ahi. Hallelujah. Buried, rose again. Ama thi, akivui in, athoukit tai. Kol ho ka challenge nei. Krishna thi thou vang. Buddha thi thou vang. Ka challenge ni. Hanuman athi, atho. Lasa Sai Baba in Pakai Jesu a challenge in, tui chunga lam kajot thei, ni thum lhana nei vui uvin, kahin ding in, ni thum jou te katho ding tin. Tuchan geiya, Sai Baba kum ja tam, Uncle Sai Baba. Tuni chan ga tho lou ahi, Pathen thangvah. Hijeh chun tuni isei nom pen tah chu, kinoptona. Igamsung uva le jong, tunia, ibola cham nom lou, igamsung uva, ibola Kuki community a cham nom lou, ibola iveng sung uva cham nom lou ham, ibola na insunga cham nom lou ham, ibola naji nacha kikah a hi chamna leng thei lou ham ti chu ve nai le, Pathen toh ikinoptona lhasam ahi sopite ho. Keiho tile, Pathen toh pumkhat ihi thei lou pau chu, aboi ahi le. Insung kiti hi, nupa kikah jong pumkhat ihi ahile, boi lou ahi. Kasei ji chu. Avel vel a request kabol hi, nachate tin, ichate tin kati. Ti kangai nom chu. Na le i chu hoitah pha jong kasei u ti. Thusei kai pa kasim te, tanu kai phatah in gagel teu kai. Na toh i chu hoiche pha nasa. Ha? Alung adam te le vang ichate ti hi na. Ahung boi te le, nachate vang. Umdan chu kati e kati. Lai High Court in ga nei u tin. Athu chu sudih ta kati chu. Ichate ti toh, nachate chu hoiche chu. Which one sounds better? Hoiche chu agin ngai ham kati. Ha? Ichate ngai lou. Ya numei ho tamtah napao dan nakhel diu chu. Tunia na nangah diu, i a nakipat diu, i. I u te ahung e, inkote ahung e, i sopite ahung e. Koi cha chu lunghang doh, pasal ana ngai nom chu, pasal sese kangai nom e, i kiti kangai nom e, ti ho sin khut dam vo, solar party. I man thei lou jeh uva hi mi exclude kibol, i kiti include. Inclusive ahi. Pao dan ahi va, mi tamtah kihou um ahi. I upa hung e, i ni hung e, i gang hung e, i inkote hung e, i phung i chang hung e. Tunin na phung khop vai na chi lou dai ti le chun foreigner kiti ta chu. I phung khop hung um e. I upa min kou ve. I sopipa min kou ve. He ni hung e, i ni hung e, i gang hung e. Ti chu kingai nom ahi. Chuchun pumkhat kahi tai ti nen. Hia hi tuna hi Christian tahtah chun, i Pakai natoh hi kei a ahi, nati lou ahile chun, iti Pathen toh nakitoh dem. Pakai natoh hi, hin suhal kit in lang. Ama natoh chu nang napan lou pi chun, hin suhal kit in. Hin bol in. Kei a ven pang e ti nai chu. Pakai natoh hi kei a ahi. Pakai nakin hi kei a ahi. Nangin nabol ban ho hi kei a ahi. Natoh ban hi kei a ahi. Nasei ban kei a ahi. Nache chena kache ding. Nathi thina kathi ding ta. Ruth le Naomi kihouna kho ti ta sei na kho peaceful message hi chu. Lungmonna, chamna thupha ahi chu. Amen. Naphung nachang chu kaphung kachang kahi ding. Nami chu kami hi ding. Na inkote chu na inkote ding. Nache chena kache ding. Nakivui vuina kakivui ding. Nabol bol kabol ding. Naneh neh kaneh ding ti chu tha um ahi. Tute kana Christian te genthei nau chu betam. Bazar a che teng le Hindu ho neh le ho neh kibang lou. Hindu ho chena le ho chena kibang lou. Alunggel le ho lunggel kibang. Kamu dan a kati. Tun tekah a Naga le Kuki kidou. Ibola thinglhang mi ho kinah chu Meitei te dinga kipana lentah soh ham ati le, ahi chu hon kipana thupha isei. Message of peace. Chamna thupha isei u chu. Ahivang a eiho lah a kicham nom lou. Kidouna um ahi. Naga gal chu kagenthei dan Pathen thu asei jeh le. Athi dinga kigel gel leu chu. Twilang lang a iche jong le thi dia kigel. Naga area momo che che le, ahing a hung kile dia chu kigel lou ahi chu. Naga toh kidou jong ahi chu kidou. Kidouna popo hi. Paul lekhathot ho isim a ahile, kinel bau tam lou hel in ati. Ibol ho hi kinel bau tam um lou hel in, kinah kinel um lou in ati. Kinah jong hi, ken eiho society kinah hi tam dehset a kahe, kinah. Amounu le tetpi kinah. Pasal le numei kinah. Ichate le ichate kinah. Ya, ucha kingailu tah ho, ucha kina lou hel a kilhon khom ho kavet teng le kei vang chu message thupi tah kala. Usei kai chate ho hi, naote ho hi kavet ti, Pathen kathangvah ti. A ucha uva na ga toh khom, a ucha uva nui heuva ga keu, a ucha uva neh khom, a ucha uva ga don khom ma. Amani hi pasal teni jong hi. Hechom toh keini ka khulai len jongle cha nom nga cha, chan pu da ucha uva na ga toh hoi vele chun. Hiche hi mo thu ahi pon e. Ucha kingailu tah. A u nu na bol le, a naote na support, a naote na bol le, a u te na support, a ucha uva nui heuva kihou uva, a ucha uva na toh khom uva, a ucha uva um khom ahile, vannoi leiset haimil le uva, nomsa insung kiti chu, a inpa, a koi sopite, a sunga cheng khom ho hi, i kitoh popo le pai. Ka nung hin jui vo nupi ho. Bol kit taute. He boipa. Ipi pi jongle. Kei jong kina kinel ho hin pudoh taponge. Ha sewa chama ka ha hin he ka nom he. Itam ta reserve bang me. Na ki mo me. New Zealand na kipat hi kut khat ahi. He boipa. Asena, he boipa. Ipi pi hijongle. Kina kinel hi. Atamjo ken kapodoh ahin. Tua panin. Haseta, bol talou dingin. Solal le. Asolpa minin. Kakiteme. Namai phao. Ilang ai tau hi formality a ti pha na ta hi tu muna kibol ai ta. Ba. Numei ching ta ka he le jipa lunghang te thi bia um thei ba khu numei ngol a ka koi. A jipa lunghang pong la thi bia. Pastor Janglen in thusei lai thil khat asei chu gimnei kasa. Gilmo mo. Pastor pa khat ka nupa kina hat ta kani ka kihe lhon chu. Numei nu na sei chu ka loipa hin ei vo vo jing an anu hang hang jing in. Hiche chun i ka lo di tam ati ken ama pastor pa na sei chu doi thu khat ka nei e ken na pi nge. Hiche doi hi a ha na ha. Na bol khel lai le boi te. Ahile na pi nge ti hi nge ka jipa phat na po po ahile ka kilah jing te ti chu. Tui doi e. Tui chu na loipa na tonga che ahung kile, ahung kile dai tai ti na het ding le tui mo min e. Ipi sei le na tui kiti chu val jong na val lou di. Se jong na se lha lou de. Am ke tama na mo mo jong le tui kiti mo mo chu na man lha sa lou de. Cha ka jinu jong hen. Pastor pa thusei cha pe cha a. Tui hoi ta mo me ka jong kile pa na loi pan. Bun. En no me ta. Angol na ya na pau lam te pau ta. Ai ta cha bol bol le loi pa e. A loinun, tui mo mo ja pe pa, ipi na ngai ta tui na mo. Pau hi, teng han te ti dan. Ai ta sa bol le, numei nu thip bia am pha nai, a pau hi ani nia. Ai poi, pau ta na ba ta pong e, ma cha si ta pong ka te, na tui chu si la ta. A ti chu. Cha hi, Pastor pa koma ka chia, pastor pa in pha ko nai tui si la, pastor pa na doi hat da. Ka loi pan khat jong ei mu khat tapoi. Kidang a sabe se nei ve, ipi na ngaito tui na dom, ti chi mo ei dom dom jeng e. Ka don ku thei poi, ei chu na pau lou de na ti ji chu na ti. Ahile cha hi, pastor pan, ka pi hi doi ei poi boinu. Na loi pa lunghang se na nangin thu tamtah na sei ji a chu mol na ne. Numei mol ne kiti pasal hon kineh sah nom ahipoi. Upai umlou teng le asam bi a leng ahi. Na, shortcut hi chu. Numei le pasal kinel a, pasal ajo hi ngai a aha. Numei hon, point kitoh chat chat hin podoh. Kichena pana sena toya hin tin tu no. Maulei ho koma nei bolna, Hemlung phunga nei bolna, Suhet phunga nei bolna, chat chat na siu tin le pasal kingai nom, kinel lou. Ya numei tamjo hi argumenter. Pasal hi argument kithem lou. Chule pasal in chang khat isei masa, amahon chang 10 a idonbut chu. Hia numei ho hi meipum langa isei le AK-47 ja, pasal ho hi rifle. That that, ati le, mi hon thar, ati, thar, SLR le chu kati. Ba, fe ta se, pasal hi sei ding kitam lou. Kei vang ahile, kaneh lhah in, kakhut lom lom a kaha pon. Kaphatchomna thei hi, numei nilna ding jong chu, point tamtah kanei jeh chun, Pathen lungset in, kakhut lom lom a numei kavoh hih tai. Vo vang kavoh dih dih e, ahivang a, aleng pai pon ahi. Hallelujah! Ya, kina, kinel, bau tam lou hel in, Paul in lekha ina chu, bol in ati, ipi asei ham tile, i maintain diu insunga hi unity ahiloule, khat le khat kitona, kinoptona kiti hi insunga manage bol ngai, maintain bol ngai ahi. Hia chu Pathen lunglhaina ahi chu. Pathen chu Prince of Peace ahi, Pathen lunglhaina chu mi jouse toh kichaptel a umna le thenna chu delou. Hiche thenna tailou a chu koiman Pathen mai amu lou ding ahi ti chu. Mi jouse toh kihou thei. Leiset chunga damsunga anom pen khat nasei teng kati, melma neilou a hin hi nom pen e. Pathen jal in eimu da, melma kanei poi, melma neilou a kahin jeh in Pathen kathangvah e ti thei. Tujingkah Pakai angsunga kipa thusei na kiphut ga dong u te lang nin. Melma neilou a nahin thei. Satan vang nanei chu, Satan chu melma khat sese nei ding. Satan tailou, mihem koi hijongle, kahin sa kahin lang hijongle, melma mong mong, kinahpi ding le kinelpi ding kanei tapoi nati thei ahile chun, mi vangpha nahi, alunglhaina mi nahi, nei Pathen thangvah in ahi. Sadhu Sundar Singh chu America chia chu, America te ana sei chu, "Are you Christ?" ati chu, Christa nahim? Ajeh chu asam ma ga asao le, a manner, aumchan, athusei, ahin dan chu avet na le, Jesu toh kilou be jeh a chu, mi khat chun, Jesu nahi ham ati chu. "No, no, I am not Jesus Christ. I am a servant of Jesus Christ." Jesu Christa lhacha kahi ati le. Adonbut pa chu, "You are exactly looking like Jesus Christ." Jesu toh nakilou e. Pathen thangvah in. Mi hi kiloupi ho, ana phat le bang phat um a chu. Ahoi mo jouse nang toh nakilou e, kiti, kiti chu. Ami mo jouse a dinga reference hung hi kiti chu. La, la, kilou chu. Intom pa banga, insah pa banga. Ti tho tho ta se na mam chu na. La. Ta chu chu. Pastor pa banga, solal banga, ti na thal um dong chu la na. Na, am dan chu kati. Dimapur a thu kasei le, gollhang khat, "Oi, pu nang kahin um vale," ken mo hi thei pole ti. Solal hi toh jong chu vai lou e. Ipi ti dan a oi pu ti chu. Solal le hin um mai le, lekha nasim jongle, na by heart thei lou ding number one. Matric nabol ding, thum vei na fail ding. Ani na ji na nei ding, na jinu blood cancer a thi ding kati le, "Oi, pu kahin um te." Na. Pathen phattheibohna kachan lang sese chu, na vet uva le nachan nom diu. Nai vanga, kajotna lampi chu ve leu chu koimacha hi nom lou. Ethei tah a kasei chu. Tuna mi tamtah in Jesu kinom ahi. Ahivang Jesu nachena lampi chu ve le chu koi a jot nom. La. Jesu natoh ho, Jesu achan ho, chonsetna neilou. Paul in asei chu la chonsetna jong ahepha poi ama. Chonset jong anei poi ama. Paul in describe abol e. Chonset lamlam jong ahepha poi. Ahivang athi dinga lomlou, genthei thoh dinga lomlou pa, cross sunga kikhai jeng, ati pa chu ve le chun. Hiche pa najotna lampi chu ve tan, koi ham ajui nom. Handan lama nomtah kilunga nomtah, jingpi geitah tah kithou a Jesu kinom kiti chu hahsa chu. Pakai Jesu chu jingpi gei a thou chu la, khovah masanga thou chu la, Olive lhanga che chu la, aman lam soh doh lou chu la, lam toh doh chu la. Tuna Pakai toh kinoptona ding. Leiset chunga sum in achoh theilou, dangka in asoh theilou, mei le gou in alapdoh theilou chu ipi ham itile, lungmonna, chamna hi chu Pathen thangvah. Hia hi, alunglhaina mite lah cham le hen ati, vantil te leiset a wish eibol, Christmas wish ahi ne. Hallelujah. Wishes from the angel ahi. Vana vantil te, tuna wish abol chu, alunglhaina mite lah cham le hen. Ipi ham wish chu, alunglhaina mite ana hi vo, tina ahi. Okay. Alunglhaina, mite chu itobang mite ham, Pathen thusei tabou jui ho chu Pathen in alunglhaipi ahi. Ikhut beng ute. Hallelujah. Example khat sei kate, Abraham hi Pathen asei tabou hi abol ahi. Yes, kajolpa ti ahi. Cha hina pat a friendship a lut pi. Gol kati di. John bung 15 chun tua pat a keiho nangho hi kasohte kati talou di. Golte kati di tai ti chu Pakai Jesu Christa. Iga ichan geiya eiho toh friendship, loi le pai hina jong Jesu Christa chu lut ahi chu Pathen thangvah in. Cha le pa hilouvin, loi le pai hina jong chu einoppi uve, Pakai Jesu Christa hi Pathen thangvah in. Jesus is my best friend. Nungah ho sei thei tou vo. Jesus is my boyfriend ti tou vo. Kai kham nungjui moni ati nung chu. Interview kabol chu. Boinu, itobang gollhang nadei em ti le. Numei a ngol gollhang vang kalu asui ati. Kati. Numei a ngol lou koi um am. Na. Pathen thusei hen lang koi jong le, tese jong le, min nungah hoi khat namu le vet nom chu. Tese kom kon hong kon ahoi ti mong mu le, koi te chanu ha, la ti. Alunglut dan. Chinu khu, koi cha ha, ti tu. Amit jong khu mu thei lou chu. Mit be ahol le ve ka. Ahile, moni chu nasei chu, kei vang numei a ngol gollhang kadei poi hepa. Ahile, boi, hiche chu namu ding nate, um nante, hah vang hah de. Um teitei ding hah de. Ahile, tua chu asei uva ahile, Pathen ngailu tah gollhang katoh kichen e. A choice chu hoi kasah. Pathen a ngol gollhang. Jesu Christa ngolpi gollhang chu kaji dingin kadei e, ati. Nungah ho, tuna moni testimony chu na testimony le kati chu na. Jesu a ngol, Jesu ngolpi, Jesu khampi, Jesu na sei tapou, boipi mi chu Pathen lunglhai nei chu, hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvah in, amen. Peter chu tekah kana, jan kho kale na sei chu la, nga mat lou pi chu. Ama lunggel, ama thepna, ama pilna, jouse po ta nga mat lou pi chu. Jesu toh kimuto a chu, Jesu in ipi asei em, vithu lam jon in nalen sep lang ti chu. Ahithei lou me, ahivang Jesu in asei jeh a chu, abol ahi chu Pathen thangvah in. Hello ha? Ahithei lou be ahi chu. Lithu a, lensei a, ngamat kiti chu, kei tui panga cheng kei in kahe chu. Kakihesah a kahe. Ahi chu namjat u mai, lithu a hi, ngaha tamtah um chu ngaha hi. Ivet le kithol deng nung tin len isei le khatcha lap lou chu ahi chu. Athu a len hi ol ol a che chu slow motion a. Nga ngol khat nam ngai la, na nga nga la la, I'm waiting for you, da nga chi nga le. Mo chi lou di chu. Hiche problem chu Peter in ahe chu, solar sang ahe chu. Twikhanglen a kicheng ngai chu. Ahivanga, English a koi vele, "As you said so." Nangin hitia chu nasei ahile, ati na Pathen thangvah in. Hitia chu nasei ahile vang, ken hitia kana ngel in, hitia kana bol e, kei bolpa vang chu nahi thei poi jongle, nang nasei ahile ti bol louva kaum thei dam ta, ale la, ale nga bat jeng e Pathen thangvah, i khut beng te. Hallelujah. Hiche Pathen in thu asei in, min thu asei in, Pathen seipa chu nanop teng le, nachunga Pathen lunglhai ahi. Hia hi, Pathen in asei tapou ngolpi, Pathen in asei tapou bol kiti hi, Pathen lunglhai nei. Hia chu lunglhaina mite la cham le nei. Pathen thangvah in. Samuel hi, Saul hi apho chu, ibola apho ham tile Pathen in Samuel koma asei chu, Amalek mite hi, kami Israel te ahung lai, agam ahohpah sah pouve. Hia chu Saul nang hi ken thao kanu nahitan, nabol ding khat naseipeh ing kati. Amalek mi kiti poi, mi jong nahing hoilou ding. Anei agou, agancha ho jong aboncha keiya. Khat a khat jong khen neilouva nasuhmang ding ati. Pathen in assignment apeh. Ahile Saul in ajah chu ahivanga, asei chu angai a, ahivanga keh khat angai chu. Bongchal thao thao ho, Agag lengpa ahing changa pui. Ahing changa mana an kai a chu gal hinga. I vet nai le vang Herod tu chu na, i vet nai le than um a chu ahing changa an kai. Tai um a chu. Pachat um a chu. Ahivanga Pathen kipah lou. Ibola Pathen kipah lou. Saul chunga Pathen lungna chu. Ahi chu aman ama gel banga bol, Pathen sei banga bol lou chu. Tuna Christian tamtah jong ihin dan u chu chu chu. Eigel dan a kiche kiche jin, ahivang Pathen koma phatthei neiboh in, neiboh in iti chu. Pathen chu ipi hon hilou vang iboh ding. Bu ineh jongle Pathen phatthei neiboh in. Me ineh jong Pakai, me, ina mu louva thil lom kha le Hepa, soi usin eilah doh pen Hepa. Pakai Jesu bu da jao lou jeng e ti. I taona ho jong kakita. Atheng lou ana um kha a, mi ma kihin mu thei lou a, atheng lou a bu jong um khan tin. Hichun soi jouse chu neilah doh pen lang, neisuhtheng pen lang, iti a le chun. Hiche na taona hi ati ta, Enhon nu koma taona hi. Enhon nu koma hi ding, ma, ahilou le, Ngangai, Lalam, En Pathen hon in, soi jaosah hi, changhum jaosah hi, iam ta theng lou a mai le kalung na de hi. Pai ten lheng doh in, soi jong la doh in. Changvai am kha le la doh in. Ni ni, nam, na min a ka tao ahi. Pai tan bol in. Jesu min a tao ngai lou. Chan ni la jong, nupi khat in a, kai ne kona hoi ta tao chu. Ipai bung ai sorry na thong li ba cha ka si ka ri um ba amu nat pa lei le ba di sing dok pi lo thok pi u. Oja su la na cha ba matam da, hau ter su hau na cha ba ngam na na ba, a ta bai ta ta bai. Ke la ja roi ka ti ta ta ta. Ja roi. Ta te, amen ti nunga ka ne la song li ta ha ka le ka ha le. Le go di cha cha ta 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 ka. Ima, lo, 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 nung ki prarthana i sona ta de. Ka ko. La ko, la ko na ti va song a um in a um tho tho e ka ti chu. Taona hi, nang bol ding ma Pathen bol ding mo chu, nang bol ding hoi bol po po ta mo, Pathen bol ding hoi nang sei ngai lou. Yan Pathen chu assignment kipe. Pakai chu nan bol ding sa, chu nan bol ding, ta nan bol ding. La. Chule Christian tamtah i taonau jong i lungdon um. Pakai nei umpi jingin, nei lhakang nei, nei dalha hih ven. Ka chi chi na nei donpi, nei umpi jingin Pakai. Na lhagao in nei, na lhagao khat cheh lang, lhagao khat cheh nei umpi jing te, Pathen lhagao cha tam da, lhagao khat cheh a ei umpi a la chun. Ija nei te, mi ja nei ta va. Ha? Mi ja nang kai va. Nei le khat, a lhu a sai ti chun, Christian ho taona ngai ai le. Mi amamamgi manungda nanggi thawai-na leibiduna, nanggi thawai amamamna eikhoi pachingbiduna, amamamna eikhoigi manungda leiya, amamamna joina biduna tina, Meitei pa ta lhu asai di. As, Christian singgi sor thi, phana yam ni bo, phana yam ni bo. Mi amamamda amamam leile ti, ayam, ayam. Ati, na. Nangma hetna in Pathen hou hita, Pathen na seina chun Pathen hou ta. Hallelujah. Ale ama chu Emmanuel chu Pathen in eiumpi uve ti het chu la. Tua hi Pathen in eiumpi uva, eiumpi lou ham kasei chu. Ha? Sola la umpi, na na umpi, helanga to ho umpi, ko ha umpi lou. A umpi lou, um lou ahi chu. Hallelujah. Ahivanga a umpi vang chu mi jouse umpi ding ve ta jongle. Pathen chenna kiti vang chu hi kit chu. Pathen in achenpi um kit e chu. Hallelujah. Mi pengthah ho hi Pathen in aumpi maimai pon. Chenna nei e. Achenpi ahi Pathen thangvahna mai. Tia vang le iji khu kichenpi masanga khu ina um thei chu la. Bazar a i umpi thei chu la. Ahivang i kichen tokah khu i chenpi thei lou chu. Advance a kahung che dei ti um lou. Na. A blanket in kibol le kichen thotho ding, nanu le napa het, nanu napa koma ol ol sei tai te. Kahung che nge, kahung chen thei lou chu kichenna khat suh masa ding, cheu te le eichenpi ding. Tabang a chu ho pengthahna masa a, Pathen chenpina hi, i pengthah a pat a Pathen eichenpi chu Pathen thangvah. Hia chu Christian ho hi indwelt by the Holy Spirit. Lhagao in eichenpi uve Pathen thangvahna mai. Hia Pakai nei umpi in lang, nei lhakang hih in lang, ti ho hi, Pathen joh eiho koma taona ding chu, vo sola nei dalha e, eiho chu la Pathen dalha. Pathen ka dalha ka poi ti na mobile na khut dom teu, khatcha dom ngam i ve tau. Ha? Kei vang thengtah pastor, ministry ka bol vanga, ka lunga Pathen ka dalha a ta, tama tam chu. Thil hoi khat imu jongle Pathen in eikisumil ji. Mi insa hoitah imu phat a hung khu, iloipa insa hoitah imu a hung khu Pathen kisumil man ahi. Pathen dalha mat cha chu mihem pi a, Pathen in koimacha asumil lou, da jong adalha lou. Isaiah 49:15 a, "How can a mother forget her babe at her breast? Though she may forget you, O Israel, I will not forget you," ti chu. Pathen thangvah um e. Pathen pan asei chu lai chu chu. Minun, nao in apeh jing chapang chu hiche sumil ding ham, aman sumil jong Israel, ken vang nang kasumil poi ti chu. That means, hilai mo, Pathen in khat sang khat vei jong eisumil lou ahi chu. Zechariah bung 2 chang 8 na chu, apple of God's eye, Pathen mitcham nahi uve ti Pathen thangvah. Nang hin khoi kha kha chun, kamit akhoi ahi ti chu. Ya Christian khat, mi pengthah khat tah ken India gam a BJP hat hen, persecution hat akhoh boi. BJP in Christian tahtah ahiuva in toh kha teng le, BJP ho jong kitong kha le kati. Hallelujah. Ipi a kasei ham. Pathen mite ahung genthei a, Pathen mite suffer a, persecute abol teng le, koimacha genthei poi, Pathen mite sang genthei, aneipa Pathen genthei poi. Pathen thipbeh a umlou. Nangin khoi khoi chu, kamit akhoi e ti chu. Ama mit akhoi e, Pathen thangvah. Hijeh chun tunia, number 1 a, Pathen toh ikinopto na ding, Pathen in asei tapou, kanom e, yes. Paul in abailam a Christian hinkho ahilna chu, Titus koma ajih a chu, no to the world, yes to Christ. Abailam pen chu Pathen houna dinga. Vannoi in asei tapou, no. Pakai in asei teng le, yes. Abai, abai chu Christian hinkho. Vannoi lam tola no hi ding. Jesun asei teng le, yes hi ding. Pathen in asei tapou chu nom pha ding. Tunin, jani ni sopi ding laiya, emotional tai, meithai sisi, sang khat khat aum mai. Pathen in phatthei boh thotho ding. Pathen koima ban anei lou chu. Nangin 10 napeh chu la, Pathen in 100 ana dih ding. 100 napeh chu la, Pathen 1000 ana dih ding. Kati Kangpokpi a, kakijumson khat kasei kati. Kapi limai pone. Jinga bahar a ding kakile na dia bahar a kitoh chan a kikoi. Ahile, khat chu ahile, collection a um ding le, pe ding ta cheng 2 kakoi. Ka bahar a ding le cheng 2 kan koi khom kha chu ka vangset dan. Cha hi, la kasa mitsi ngai, la kana sa le, kiguman lou. Offering dong nu hi ka kom lou ta chu, insung ka he pa, ata, insung ka te cha, kiguman lou. Kasa, kaso le, alen ho hung doh chu. Kanung koi kit na, kathah che kit, alen hung doh thotho chu. Na so so, na chi nom bu le chi to ta kahe chu. Kahe na pa nai la kasei thei te, jinga bahar a ding iti ta. Kalungthim leng cha ve, jinga bahar a ding le nei poi so la, Kangpokpi a pat na phai cha na ke na so ve. Chu chu Pathen sei ta lou chu thil ho sei chu kati na. Kalung moi de le chu. Ahile, Tongjalal Singdong khat hin, officer khat um ahi chu. Hiche la kathusei kalungthim a toh kha de, Tongjalal le poi kasei kei le Sakolmei na, in kote kin forest ana tong pa chu, ti tama min jong chu kaga ahi ta. Ni voi hu kidong le het mai ti. Ijang ta Pathen lungset a case series hon ana um kha uva le, Sakolmei na a forest ana tong Kipgen i, hung si so na lou va Kipgen kiti. Chu ama pa chun. Kathusei chu alungthim a toh kha dan chu. Tajong damna lai chu. Thauvin tin nin thim ve. Kel korai le nga te do. Tuni la na thusei vang chu. Kei ti mong mong e. Kei ti mong mong na sei tai ka salam ei bol in tin. Kalungthim a e, bahar a vang ahung tai. Ta chu, jinga ka bahar a dem ta ka ga ve na la, bahar a vang jal chu la. Ken bahar a kham sese ka kipu, aman eipeh chu ipi ham, nahet uva. 500 eipeh chu. Pathen thangvah in. Chu chu ka ga sei nom na peh chu. Pathen in eipatep chu, ne langa ken. Asum aneo pa ka ile vanga chu Pathen chun alen adei ahi chu. Ka hat te sa bol chu solar, na bahar a ding chu neipe, na bahar a sese lou ding hi, adang chu napeh ta dang hi. Hiche pa na hi, aneopi sanga alenpi aphai, ahi chu, napeh peh hi, nale mu ding chu. Amen. Napeh peh hi. Tekah na vangam nalhun teng le, cheng 2 toh chun langa khu cheng 2 mama namu ding. Namu ding khu vel la Pathen kitoh ta. Yes, Pathen in thu asei ding le ahi na, Nehemiah dinga chu, agi, agi, aha, aha, tabang um nai. Abraham jong chu, nachapa nei hou ding, ti chu aha, aha, ahi. Ahivang Abraham in abol jeng e. Yes, Abraham le Pathen hi kihou hou thei, koi sopi te ho. Akihou theina. Abraham in ahinkho hi, lungmonna chamna nei chu la. Lot asopipa toh kelngoi ching ho kina a jong chu conflict adei lou pi chu Abraham in. Kelngoi jeh a, kelcha jeh a, nei le gou jeh a, Lot sote le ama sote kiboina hi, kiboina, kibauna hi adei lou pu chu Abraham in. Ipi asei ham Lot koma, veilam nadei ahile, kei jet lama ka, jet lam nadei ahile, kei veilama kache le, nadei lou lou chu keima chang nange, ti chu Pathen tah. Hiche a statement chu iti Pathen lunglhai da dam kati chu, nadei momo kei chang nange. Eiho chun ahoi hoi eichan ding, ahoi momo mi chan ding chu. Cylinder la jong le first a ding tete chu, eina han mane, eina han mane, eina han mane. Ba ka ei nga sai pung 6 te ki nga mane, ha. Mi ton le va kiding ahi kati na. Ei sanga nunung khat ka malanga hung a le kitho lou lou chu. Ahivang Jesu calculation chu, Jesu che dan a chu che ding ahile, kei ka ami mo khat na ma le, nang na ha lou, nang na ha lou, ti chu. La sa pan di chu. Bui le jong le, atui tui le na, atui ho mi pi ngai chu. Ta meso ho jong hi na, Christmas meso ho jong hi, politics a la, alu na lu chu. La, asopi khat na ve la phe phe tam ve tu. Ha, kovin kai ve se lou, hi la, aka ka le ju kham da ba ho la thao ha sopi ve tu. Ka khu vai ti a, meso ya, ka khu ho chu kina vai. Mi ni ani kina, kicham man lou Christmas hung lhung ta. Ahile, akina pi pa hi, meso alam ka hi chu. Akina pi pa hi sagu tam ba chu, ka kong hi sagu kong ha. Ati ta chu lu ha lai chu. Ka kong hi sagu kong ha. Ati le. Ka pa lu ha ke ka sa, ka ke hi na phe la lu hen thei ha. Ati le. Mi ni ka ke na ti pa na ko he. Koi Christmas hi lou va, ko ka lo ka ta thang chang chu mi ka pha lou he ka. Hai ko a chu ka. Imacha ahipoi, ka kong a sagu tam lou la khoh lou, sape tam lou la khoh lou chu, lungput hi la poi. E pha e, kei pastor kahi a, min adu mo ma eipe Pathen thangvah nung. Kei insung hi, ka pa in, ka neo a pat a eihil u adang lou chu. Ato hi chapang kina thei poi. Akang hi nanu ahi. Atui jouse amani chang ahi. Ato jong kanu a, akang jong kanu a. Chani khat ni ka pa tao ka ken hot ka bol ta. Ato kineh la kiphun se ti chu kanu le kapa hi. Chai ken jong ato hi kapa tao ka a, nal ta a kaneh a, kalai a kabal ta. Amen ati masa. Kapa amen ta ato an hol chu kanu a ding a. Ato chu la, ato chu la, kalungthim a hol, hol, hol. Tuni ka namu lou le. Kapa le kanu le tia hol vang a, ato mo mo hol le ang doh talou. Wa, ai, cha hi ka u ten koi ham ane. Koi ham, he nu a dinga, min he pan koi chu koi ham ane ti chu. Kei chu alunghang pi na ko chu, koi chu ba nei bo. Kei chu alunghang ta. La chu, ane pen ke ta lou. Ale chi ni hung ke ken ka phunam ta ka nga chu, jingkah pa nai. Ka mu hung phunam ta ka nga le, phun mo mo lou. Ipi a kine mo, chapang ane mo ti ham. Chapang jong, chapang le ke ngai poi, ajeh e tia, ipu ipa ten asei hoi. Holy Bible a kasim ta pha lou chu, chapang in chapang a ke thei poi ti jong kiti. Jao mo ho Bible a. Chapang le ke thei poi, mi upa ahi. Kiti hoi, eiho custom hi ka vet nai le, atui lai, apha lai lai ho hi, mi upa chang, ahilou le, mi unu chang, alen le ho chang, ahilou le, senior pen nu le pa chang. Solar organization a vang chi lou e ti chu, hallelujah. Tua hi atui tui kaji kacha, atui momo, agu, min adei lou ho chu khen kaneng a chu mi pa. Ipi ham tile Jesu Christa hin dan ti chu ahi ne Pathen thangvah. Hijeh chun tuna Pathen thu ahung teng le eiho jong, yes, kanom e ti ngai, hallelujah. Kanom e ti ngai, Pathen thangvah. Anina, Pathen lunglhaina mite chu koi ham. Pastor pan jong program a themkhat highlight abol in kipa um kasa ni. Pathen lunglhaina pen chu ipi ham tile Jesu Christa tahsan a kisan pen Pathen lunglhaina. Hallelujah, Pathen thangvah. Tuni Christmas ijat ma jong le Jesu hi hin dan anei a. Jesu na san a, Jesu Christa hi asei tapou na tahsan hi Pathen lunglhaina. Pathen kipana pen hi ka vet nai le, Pathen asei tapou tahsan a bol jing pa hi Pathen lunglhaina chu. Matthew bung 7 koi vet nai le, "He who hear and practice," ati chu, ka thu ja a bol ho chu songpi chunga in kisa tabang e ti chu Pathen thangvah nung e. Hiche chu tui hung kinu in, hui nung in atai, alhuh poi, ahi songpi chunga kingam, songpi chunga kisa ahi jin ati chu. Pathen thangvah nung e na. Hijeh chun Pathen in asei tapou bol jeng kiti hi, sopite man nom lou e. Tu sunga jong Pathen in missionary na, na vah ding le vah jeng ta, missionary na natoh le tong jeng ta, Pathen in pe le tile pe jeng ta. Tu sunga vohcha toh ho, sum toh doh ho hi, tukum a dinga 2021 Christmas dinga the most lucky group hitau, hallelujah, Pathen taovin amen. Kei Pakai minin khatvei khut ga dop sang kate, amaho jal a sa kaneh jeh chun Pathen kathangvah in, hichu mi hong phal, anei, agou jong itlou hela, amaho neh ding hilouva, mipi nehsah nomna lungthim Pathen in napeh u hi mi vangpha nahi uve. Philippi bung 2 chang 3 nasim lou chun, thilpha bolna dinga ilungsung uva gotna le tupna eipeh uva hi Pathen ahi, ti chu, hallelujah. Hijeh a, gotna nei jongle chun, nabol doh lou ahile chun Pathen sei chu no nati ahi, hijeh chun nachunga Pathen lunglhai lou ding. Hijeh chun Pathen in bol in nati tapou, bol kiti hi manna umpoi ti hi isei. Ibol. Ken jong tekah na, Pakai Jesu Christa in chelang thilha no ve nati chu. Pastor tamtah thilha no ngam pon. Missionary tamtah thilha no ngam pon. Kaosi khat mi alut nai le taona manga thilha no ngam lou ahi. Kei vang solal, solna kanoi poi, Pakai in noi nati a kanoi. Matthew bung 10 chang 8 na khu, "Go and drive out demons," ati. Cheuvin lang thilha daldoh uvin ati chu. Drive out. Thilha nodoh uvin ati chu. Thilha welcome un tilou chu. Nodoh uvin ati a chu. Pastor nahi man ahilou chu. Tahsan na nanei a le nanoh ding hi ngai. Nikum ahipoi, nikum kati leng tukum kumbul lang a chun CRP apa, CRP in Jiribam a um ahin. Phone in bol in, "Oi pu, YouTube a nathusei kangai in. Hijeh chun nathusei na miracle tamtah asoh ho hi kana ja in, hijeh chun lungset tah in kachanu hi lha 1 lha 4 phoh ahi. Nilhah kai nidang san teng le hin, khoi lou lou in iti chun, ahung kithing jin, tolal hun sot tahtah thimil jin ahi. School jong kai thei talou, boarding a kona kalah doh uva. Pandemic ma ahung lhun ahile, kachanu hi lekha sim lou ding dan a um tai. Ani ni na gong tul tul tai ti a chu. Anu kan sol le lungset tah in, eina taopi teitei in. Katahsan e, nataopi ahile, dam teitei ding ti chu, doctor a kapui lou e ken. Mi tamtah in doi thim ho thim, Meitei maibi koma thim, kache lou e oi pu. Kachanu athi le thi tan, maibi vang kajot lou e ti chu. Ken kasei, nachanu le anu chu hin sol in. Kaumna mun in, jingkah lam in ahung lhun lou. Hijeh chun numeinu chu counseling kabol le, "Boi, pung ijat teng le nalut ji ham?" ti le, "Pung hijat don a kalut ji e pa, nidang san hi kathoh jou poi," ti nen. Chuphat chun, counseling 30 minutes tobang kalai. Taona kanei pi chu. Satan, hichenu hi nang kichepna dei poi. Satan, hichenu hi nang chenna dei poi. Nangin ama hi nasuhkhah thei pon ahi. Hichenu hi Jesu Christa nathisan a manlutah chohdoh ahitai. Nang nakikumna ding hilou e. Tuna Nazareth Jesu mina thu kapeh nahi. Avel a hichenu natohkhah talou ding. Jesu thisan a seal kabol ahitai. Katin chomcha kataovin, "Boinu, tua nache ding nalhut talou ding. Tuni chan geiya lhut talou e. Chilphon kai talou e. Tuni chan geiya boi talou e. School hoitah kai e. Bol ding a um e. Kichatna jong anei talou e," Pathen thangvahna. Ipi ham ti Pathen in bol in atia sei hoi. Bol ta. Bol ta. Athumna kasei, Pathen lunglhaina ipi ham, tahsan ahi. Tahsan hi, itahsan hi ipi a potdoh ding. Thilpha bol ding. Ephesi bung 2 chang 10 a chu, ipi asei ham, Pathen khutsoh nahi uve, Christa khutsoh nahi uve, naphatong dinga ti chu Pathen thangvah. Aphat tapou hi damsunga bol ding ahi. In hi ho chunga, inside lam chunga bol ding ahi. Meitei ho chunga, Kol ho chunga, apha chu bol ding sopi teho. Hichun apha bol u tin, tu jingkah jong bol u ti koma um chi chibai bol, Jesu min in Christmas min chibai kabol u apha e. Practice bol ding u ti. Salam bol u Christa, Christmas salam. Nang nahung jeh hin tuchung Christmas anom chom mong mong e kati u ti. Realistic tan sei u ti toh nailou. Imacha lou a nga lou a lou mai. Natong tunia i kapotdoh a salam nanop mai mai kei a dinga vang meaningful ahi. Hallelujah. Mi jang manin da lou e pu Christmas chibai, Christmas chibai. Mi kon khat akhut i jong i um a chu. Nakhut kisan jong chu cheng nga pe ngai ham kati. Salam a. Apha e chu chibai bol. Margin khat jong ngai le salam e ba kati. Hoiya kon nahi ham? Koi nahol ham? Koi nahi ham ti chu, kei kom lou teng le mi ho la chu hechong in hoitah receive abol chu. Tui adonsah chu na, cha adonsah chu. Abai abai chu, cha glass khat pe chu hah lou, tui dap khon khat pe chu hah lou. Matthew bung 10 chang 42, 43 isim a ahile, kamin a tui dap khon khat pe jong chu, kalhacha heta pe jong chu, kanikho ahung lhun ding le, in my kingdom, kalenggam a kasuhmil lou ding ti chu Jesun asei, hallelujah. Thil phamol kiti hi tunia hi, Galatia chu Paul in thimthih neilou mu hite, lhahdah lou le phatcha a gai lou diu ahi ti chu na. Thil phamol. Tuna chate ho, nanu le napa chunga thilpha nabol hi mi vangpha nei, cha vangpha nei hiuve. Tuna anu jumna le acha, apa jumna boldoh lou chapang kiti chu vangpha thei thei ding. Vangpha ding ahi. Anu jumna boldoh lou, apa jumna boldoh lou. Kei cha jongle, koi cha jongle, pastor cha jongle, reverend cha jongle, koi cha jongle, anu kasa, apa kasa, apa chunga thilpha bol ngap chalou, anu chunga thilpha bol ngap chalou mi kiti chu iti vangpha tam kati. Tuna nu thu ngai, pa sei ngai ho hi, aji neina vangse kamu lou lai tuni chan. Ti ve ta. Lalboi hi, kamalu hi, kapachatna lentah, New Lomlen a ama hi, kei sanga dong bang chai ni jongle, Marup, Marup akiti tah jeh chu. Chaina Marup jong chu Meitei pao ahi jeh chu, keini hin nom kasa, Maru langa kahi lou bang. Ama hi lungdam am dan chu, kakivoppi lou lai chu. Anu in, kaphatcha nahung de ti chu, kile jing. Anu nasei tapou chu, khat ani lou chu. Chule, apa hi taona jong man thei lou chu, mi kam be hi chu. New Lomlen a khat ve tao chu, mi jouse nuidoh chu. Angah thei lou ta chu, angah le ding kahol mo chu, kakai sum in katao e ti kahol mo chu, kahung tong chu. Ahivanga Chandel a umna chu, kakhu katong khat kiti chu, Chandel town jouse khun ma chu ahet ding chu, mi phapa ahet ding chu. Harmless person chu, mi toh kina lou, mi toh kibou lou, mi toh kibou lou. Boina sem lou pa hi chu. Na, lou mi het dia kasei, Pathen lam chu kati poi na. Hijongle, hiche achate chu tunin ve leu chun, ima ji neina vangse khat cha um lou. Lalboi jong officer ahi thotho. A signature chi. Hia nu sei ngai. Pa chunga, nu chunga thilpha bol hoi, leilama vang chu. Ephesi bung 6 chang 1 gu Meitei kol hon hoitah a jui u chu. Ajui jeh uva Meitei hoi vannoi leiset minthang pai. Jem pau pui na ti chu. Ephesi bung 6 chang 1 hi Christian ichaten ajui lou vang e. Hindu ho, Bihari ho, Marwari ho ajui ve ti chu. Apa mu la khulung khulung na. Anu mu la khulung mu chu. Service khat amu uva ahile office a apa lim le anu lim atah uva dut ahal u chu. Meitei hon, mit na uva lai ni ti chu, minu mipa a chate dinga a Pathen ahi ti chu. Ahia anu ahou, apa ahou chu. Mi housa ti a kati ahipon ahi. Ahivanga Pathen tabanga agel pau khu. Phattheiboh chan nau. Phattheibohna kadei e ti, chate jouse nakhut dong uva phattheiboh kadei e. Nadei le namu ding chu. Nadei na ding lampi chu damlou, napa nasei tabou bol ta. Nanu nasei tabou nom ta. Napa nasei tabou nom ta. Minu mipa, apan ju don jongle achate adon ding adei lou pi. Noveng a um thou ding chu la na. Ju don pate jong kha chate adon ding nom lou. Ahi chu ju don tamtah kakihoupi chu. Nang hi ju nadon, nachate hin don le ipi nati dem. Ai, ai, pu, seho, seho. Ken kadon jong khom se ngai te, seho. Kei ti mi bol le, va kachate bol ding phal lou ke. Ati u, alunghan dan chu. Achate don ding toh kihi po toh la, lunghan a na. That means mipa in achate thina ding le manna ding agel poi. Ikhut beng te, inu le pate khut beng te, chate. Kanu aphai, kanu le kapa jal in Pathen kathangvah thei e, ti jouse chate nakhut beng vo. Kanu le kapa jal in Pathen kathangvah thei e, kei jong kadoh chu. Thengtah kasei chu ken, Ephesi bung 6 chang 1 hi. Adang vang kahe lou, hoitah kajui chu. Kagollhan til jeng a kapa ni jeh ma, kapa chunga kalung na lou. Kakijepsah chu ahi chu aman right nanei chu kei. Kei chunga khut lha na ding right nanei. Kakivohsah. Hijeh chun kapa jong kei jeh ma, phun lou a, kakijepsah ahi chu. Ahi chu kapan, kathina ding ahi jeh uva ahipoi, kaset louna ding ahi jeh. Hijeh chun kapan sul ahi, kabol khel sel ahi jeh a Pathen a sajiva jail kanga kha lou. Lockup, police ho khut kaneh kha lou, army hon, kaphet chang abeh kha lou, chu ipi ham tile, Kapan eijep teng le kaphun lou ahi, kakijepsah ahi. Chule Meitei mo ho vele chu atehpi khu Pathen tah a gel kit. Eiho a ho vang seida taute, amel se be. Kidim le. Kati mo le kidim le seida taute. Isei le jo le na jam doh. Hello? Ken hita kasei chu, nomo vang sei ve la. Mo khat chu ipi a mi mo kape em tile, minu khat in cha ahin jeh a mo a kathi. A producer chu kam tile anu chu la. Nadei tah ji hi, songkua hung doh lou. Thinghom a hung doh lou chu. Anu nao bu a hung pe ngai chu, hallelujah. Iji khat idei tah khat eihinpi nu chu. Ja ding in akilom e. Oi pu nasei chu, kei jong kanu, kapom e, ti Moses in ikhut namu te, kapom e. Apom lou lou thil ahi, apom lou lou thil ahi. Amen. Hiche hi, mou le te hi ahung kilhon a, khut akituh tuh a, amou in ate pian kai a lampi a, khut min amu teng le, amu jouse jong impress hi chu, amu jouse jong athanom a chu, kitilkhou a chu, amen. Ahilou le, apa ate tai, achapa nan kai a, houin nan kai chu imu teng le, koiha vet nom lou. Thil neocha cha hi nai vang in ibol pouvin e. Bol in aphai. Bol in aphai. Kei jong, kahinkhoa kakisihna lengpen tah ahi. Kahingnu, kahingpa hi kakoma thilou ahi. Gal kala le hi, confess kabol ahi. Na. Hichea hi achongnu hi kakoma um e. Kakoma kumsa hen condition. Hichong kahe lai aman sei chu. Kanu kadalhah theilou de. Adan chu ji, anu jeh a ji neilou a um e chu. Aphat dan, anu um hile aji matah nanei ding solal chang lou ding chu. Ahi chu kanu nana hen hi chu. Hijeh chu kanu jal a ma ji neilou ahi jeh chu. Kan kote kadoh chu. Tu chunga kahel nu hi, anu jong jao de. Hichun, pha nasatna vang. Ka upa, Pastor Langsun ding tua. Mi vangpha nahi boi. Inu lam tapon, ipa lam tapon, nang inu nanung nei kit hi chu mi vangpha nahi. Gangchal in, cha dong un ti chu. Kei la, hallelujah, amen, kiti in. Na. Hijeh chu, hichong kan pui anu jong. Kei nu a kakisem ahi. Ti chu. Hijeh chu, thilpha bolna ding chu Pathen koma ahipon, ichenkhompi ho chunga ibol. Hallelujah. Tun daljin khat kaphat bol hi, Pathen kabolna ahi chu. Vaicha khat an kape hi, Pathen kavahna ahi chu. Lahang, elmai khat kakithopi a, kaphoh a, lam kajotsah chu, Jesu kajotsah ahi. Mihem chunga ibol jouse hi, Pathen chunga rebound chi ahi sopite ho. Isumil lou diu ahi. Egana pate hon jong, iji ngailutna neitah ho hi, Pakai houna ahi kit chu. Pate kon khat in, Pathen nunung tah houin kai kachi chu, kahung kile te, namai kha. Nau, nau. Tua, tua ka houin a. Namin a namu nachate naji, lungdam sel a nahou thei lou a, kipah tah a nahou thei lou a, ngailutna neitah a nahou thei lou a le. Namin a namu lou Pathen hoitah a nahou chu Pathen napom lou. Hia hi, sapten, horizontal relation, vertical relation ati chu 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 ahi. Pathen, mihem toh kikah a hoilou a le, Pathen toh kikah a tohkha. Pathen toh kikah a hoilou a le, mihem toh kikah a tohkha. Hia chu Haggai bung 2 a khu themgao kama khu Pathen asei chu la, nasen ji chunga nakitah poi ti chu. Isen ji chunga kitah ngai. Ngailutna nei ding ahi. Kitah sei dinga chu Pathen in ngailut thei hita ta, ngailut thei lou hita ta, kangailut ding chu ka duty hita, ngailutna kape. Ba. Ama chu aham ho ahi. Aham, aham ahi. Spring tabang hi chu. Ham ahi. Oi, mi lungkho, mi lungcham, mi vahat khat le, amo vo jing de. Aw jong sang e, thu jong aw sei thei lou e. Ahivanga chu, soi jouse chu kadih, chu kadih thei ham tile. Ka duty chu, I have to love. I have to love. Pathen chu ngailut ahi, kangailut le kichai e ti pa chu. Pathen a commitment kahi. Tuna jong ijite jong chu ngailut thei ta, ta mi, numei ho tete jong hi, ma, ana toh bang tam teng le, hung phunse uvin tin, hung lungna uvin tin, alungna uvin tin hung tam ahi chu. Amaho toh, toh chu eiho jong tong le ven na, kihi thotho ti chu pasal ho. Peto a, sai ne chai le kichai ta, imu kiti a le, namsel cha houlim kipan nei chu na. Lo ha, numei ho chun le, sathao ho bol ding, ko ho an bol ding, chu te la an he to ding. Tuna themkhat kang gei jong chu, he song pung som di chu. Ahile pung chu ka la vet khei u jeh uva chu. Time angaina, time keep pa kahi, tuni chun themcha khat ka delay nei na ngaithem. Ahivanga ka kipat lam tah na ka hung le, vangphat um tah chu tamjo na na gei uvin ahile. Ka bol khi hoi tan cover up ni bol uvin na kigel. Kei chu ka gei tai kati chu pung, ka hung kipat uva chu pung 10 val. Themcha khat val ahi ta chu, ka kipat lam dan. Speaker khat a la sa hung kiti chu leiset chunga ka det thei lou khat ahi. Hia hi thilpha bol lou te. I ji chunga, midang chunga, nang Christian ho chunga thilpha. Tun missionary natoh kiti, i het pha lou ho. Pathen Jesu mina phatthei kiboh ahi. Jani jong calendar i cho uvin, chuteng le, IEM missionary jong hi, Pathen loupina din kum kit teng le, ahi thei le, IEM missionary jong, khat le ni beh sol uvin lang. Pathen a dingin na hatah a itoh ding, gam hatah a ikhellet diu ahi. Gam ilah diu ahi, lentah a ilah diu ahi. Pathen lunglhaina. Hia tuna topic chun, alunglhaina mite lah a cham le. Missionary natoh vang hi kipa um tah ahi chu. Missionary hoitah a, lunglut tah toh ho. Missionary box haimil lou kiti ho hi. Lhagao mangthai ho sumil lou tina ahi. Yes, missionary box in gel kho. Missionary box hi ka nai, ahao te asanga jong avai ho, ana tam ji jabang ko. Ipi jeh ham tile gel kho le gel kho lou na pu ahi. Amen. Kanung hi jui vo, ibonchauva isei diuva kadei khat aume. Kadam sunga, kagel kho pen ding hi, thilpha bol, missionary natoh hi ahi. Ajeh chu, Jesun, lei le vana, agel kho pen chu, ken hinna kanei ding hi ahi. Hi atahtah chu, min hinna nei ding, mi vangam a lut ding, asochat ding hi Pathen in alungdampi pen ahi tin, ha bol ute ti chu, ikhel lou hite Pathen in iboncha dinga thu phatthei boh hen lang, tunia point thum isei uve, lunglhaina mite tina chu, khatna chun, asei tapou ngai ngai ahi. Anina chun, asei tapou tahsan ngai ahi. Athumna chun, thilpha ibol teng le Pathen in ichunga lunglhai ahi. Thilpha bol hi Pathen lunglhaina ahi. O, jania thilpha bol ho, tu chunga thilpha bol ho, avangphat nei jing uve. Nangho jal a mi hijat in, nomtah bu aneh a lunglhai chu, navangphat dan u kati chu, Pathen jong lunglhai, noi langa mihem jong lunglhai ahi. Taona chomcha mang kati le. Ka Pathen, kakipah in tusun a jong, nangma lungsetna kaihoina jal a, alunglhaina mite lah a cham le hen. Vana vantil ten la a, lei mihemte Pakai Pathen wish abolnau, thucheng chu Pakai Pathen seidoh thei neipoi, kakipah in nang kathangvah in ahi. Imalam jouse nangma toh kinopto le, imalam jouse nangma toh pumkhat hina, chutile tahsan chate keiho jong pumkhat a kaum diu hi nangma lunglhaina, nangma kipana. Hiche chu hi leiset chunga cham ahung lenna dinga nadei chu Pakai. Hichu nasei bang hihen, nasei tapou hi ka insung ahung lhung hen. Vo Pakai, kanatohnauva, nagam hung lhung hen. Kachenna mun jouse nagam hung lhung hen. Katoh kathamna jouse uva jong nangma gam hung lhung hen Pakai, hitia chu kabol jouse hi nangma lunglhaina jeng hung hihen tia. Nalunglhaina lam jeng kabol a katoh theina diu neihil uvin. Nangma lunglhaina tapou chu neiseipeh uvin neihil uvin tia. Taona hin neiya thangvah puma katao ahi ka Pakai Jesu Christa mina. Amen.